Eyo bana banzambi ni disanga boku pedana kabidilelo ama tukujigumina asambombo angondwe wadi kumi mchidimweti cha binunu magumia bidine bibidi bwate tukutumisha nzambi mogulu wetu mtoka mana kujiswika tudifilaini misuka ni miyo yetu kujimukalenge nyuma wanzambi na tulombo lokonsu kututwika langa na mudine jakilista. Kumukuna Julu kunzuluka niyewe wakamaka Sikondo ya chiutuleja palawa masia Yesu alapinje Eyo bana banzambi numtogwamene lelo amatugumini asambombo ngondo adi kumitoko petana kabidi bogutendele mogulu etu achuluba ngasin ditalale bya kujitatu nzambi bikala neno myabiyonsu nikalangana mudine jakilisto mkalengo wetu amen. Jani ndi mwambi kapumbu mutamba mwambi wa mishoni yakadibe bigila kale APSM American Presbyterian Congo Mission Église Presbyterienne an Église Presbyterienne bo mogulu en Falance nungutoka fungu bogutendele mogulu etu achuluba babonso benakilisto myabiyonsu dibi kalangana batele jeudi ya nzambi mogulu wetu mamanishaji bomu dichibidilu noto chala mabu di chale chimene bokuleje ban tutu sangu bokuteleja didi ya nzambi mogulu wetu wachiluba misangu yonsu ne nuibanye kukwabo kudibantu betikabe ibanji kufetulumbu nunku bamalama kwabo mamanishi nutambu kushiritungu njetu mundo machancha nzambi ne balombo di bamasalayi badibateka katataka bwana nzambi abapubuko nilonga nyi bokulombola bo masalayi ne kuteka ditungu jetu mujitalala bo mujimatungo sky makwabo kati tufa bwa mkalengo wetu wajitungu ni bamunzu mwandi ne basungla betu ne bami nyampala bonspopam ne tushidi tungu jetu mundo machancha nzambi ne bakaji bamulufile bana banshini bantu banunu kakumane chikondo nunku kumpalo kwa kati banju kulomba nzambi bwa kubala didi ya nzambi netwimbe musambu wa bantu bonso udinomba makumi abidi nebidi ni musambu ni batulombo lo mogulu wa Swahili kadi tetu netwimbanu mwakulu wetu wa chiluba Yesu udiko
nane bintu byanyi mbyanza bili bitu ndine mutima mubi nchena mwa kuva bibe umumwile mutima nchena muse kukena Eyo tokumva kuimba kwa musambu Yesu Yesu udiku nunko netulombe nzambi kumpala kubala mkando wa nzambi tatu nzambi mkalengo wetu tudikudi bima na kumpala kwebe mbubana bebe meni bwalu bwa tudibana bebe Yesu akutuambile nyai kwa tatu ni kwa tatu wenu nungudi bedi tutukubigila munyuma webe mbwana utulombo lifatu wabele mkando wa nzambi nukangule michime ya bantu bebe bagidili dini di sanka wakule numupika webe bwame ikalebe bumuji mwamba mukando wa nzambi men taska dili tato mudini ja Kristo tulomunuku amen. Bana banzambi netubala mukando wa misambu sambi ya Davidi. On va lire dans le livre des psaumes Luka manamagumi abidine umwe 121 psaume netubala mveso wa kumujili toni kudi mveso wa mwanda mukulu tutubala mdini ja Kristo. Yevo ujimulami webe ndimba ndishe meso anyi kumikuna mile jikwa shedi anyi didi fuma kujikunyi jikwa jishedi anyi didi fuma kudi yevo wakafuka julu ni buloba yeye kena witabuja bwaji kasa jebe diselemuke utu wakulama kena ulala tulu mona uji ulama bena yiselele kena ulala tulu kena ubunga tulu yepo uji mulami webe yepo uji dileshi jebe kuchanza chebe cha baluma diba kajena jikwenzela bwalu mumunya na shangondo mubutuku yepo anakulame kumalu makole 11 yeye na lame moyo webe yepo anakulame pawa fatuka ne pawa bwela ku jituku editor ne chendelela yepo anakulame kumalu makole 11 yeye na lame moyo webe yepo anakulame pawa fatuka ne pawa bwela ku jituku editor ne chendelela edi ndidi ya yepo amen. Nungu bamana kumva kubala kwa mkando wa nzambi
ne tuimbe kabidi musambu dinomba Luka mana magumi abidi numwe kadi ne tulonda chona cha mwana etu udiwimba nungu ne tumulonde wakwimba bumo kumulombo la nyuma nungu ne tumulonda Mujila mwipe wa zambi upoyo na shawalumu ulwimpe nelukukwa jishe konsoku aya udimuke kupangi kumulomba inda jonso munda munya nedilolo utuku udimuke lomba Yesu nakulameka shidi ujila mwipewa anza mujila monso muji wenda ubieba moyo bakulomba nzambi impene wachishe kosoku waya udimuke kupangi kumulomba dinda jonso munda munya nebulolo butuku udimuke wewe lomba Yesu nakulameka Matei abonye adimujila oyewe mujimuke kuyaya utangile Yesu pawewe nakana udimuke kupangi kumulomba inda jonso munda munya nedilolo butuku udimuke lomba Yesu nakulameka shidi jonso munda munya nedilolo udimuke wewe lomba Yesu nakulameka shidi bana banzambi twakwenza lelo kutendele kwetu nijibu jimana kufita nungu katweni tukwata bantu mutanchi mule twakubala mu muganda wa misambu Luka mana magumi abidi ne umwe verso wokumudili tono kudi verso wa mwanda mukulu ndimba lulula bwa lumvu lwimpe tumvo mushindu udi mufunji wa musambwewu mushindu uju wamba uji ujele jikonga nka yende vashishe wanda muna kabiji uji ujele jikonga wamba ne njimba ndishe meso wanyi kumikuna mile dikwa chidiani didi fuma kujikunyi yeye ngendo lukujanda mwina kabiji wamba ne dikwa chidiani didi fuma kujiyevowa wakafuka julu ne buloba yeye kena witabusha bwadika sejebe disele muke utu wakulama kena ulala tulu mona uji ulama bena iselele kena ulala tulu kena ubunga tulu yepo uji mulami webe yepo uji
dileshi jebe kuchanza chebe cha balume jibaga jena dikwenzela bwalu mumunya na nshangondo mubutuku ulokushindika mei wambene yepo na kulame kumalu makole onso yeye na lame moyo webe yepo na kulame fa wafa tukane fa wabwele kudituku editone chendelele yepo na kulame kumalu makole onso yeye na lame moyo webe yepo na lame fa wafa tukane fa wabwele kudituku editone chendelele bana banzambi na kwelanga menshine ni ngabanyane ni bana banzambi di kai di tukujalelu nungu na kwambe ni misangu ya buri fakuma ne bitu ditumva ku bisanji ne bitu ditumwa na bikumambi la bikumanu bwa ditunga jetu bambene numva no lelweu bagadi balongo lelo bwa kwanga tabo mutu wa mukalenge nungu na kwamene biaka dibimpe bumuji bulongolo jibwa lelu jidi anzambi jangata mbulongolo jibwa ekelezi na ku mukadimikande ya bungi na kwambe ndinsungu unungu tubanyangane ni bana banzambi bakolesha kumoyo bwalu ba malu atujitumva dibiku mambila binu nubikile na ba journaliste nu mwana bakwa bambene bajibagebe mutu wa mukalenge eo bajibenze nungu bionso abi misami kwa bubidi sami shemyo ya bena nkilisto na alwa waja sami shemichima ya bakwa bajibate kemena kujinzambi kadi mumukalenga wabu wakubafesha yichisekedi nungu kikai na kwamba ne tobundi nabu mbwagwibanyane didi anzambi bwakuleja bana banzambi bena kuitabusha bonso badinditeke mena badilomba nzambi butukune munya bwakubambile didi modidi nzambi wambane nzambi yeyeke na nzambi yeyeke uji ukulama. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est celui qui te garde. Qui dit tu dis nadi lelu zambi yeye ke uji ukulama. Bana betu tudi bamanye bonsone. Kakwene mwena kilisto anyi mwena kuitabusha mulelele uji kayute kanzambi kumpala mumalwenda wonso. Faso muntu kuyena nshagulwendo ujanu ujila wambane ndinteke lwendo lwanyi munda mwa chanza chanzambi. Faso muntu kulala uji ulomba nzambi wambane ndindi shamunda mwa chanza chandi bwalu bwa yeye ujimulami wa moyo wanyi. Falo muntu nasho usukuya kumujimu bwalu kai bonso buji muntu wenzi nasho mumabedi nasho bantu bajibatumike mumunzu buyampitadi ni umwana misangu ya bungi bajanu bapinga na kudinzambi mumesha bubambane yeye ujimulami wetu. Kigai na kwamba nebu mujimukandi wa nzambi utuba ubatuambile lelu bwana yepo ujimulami webe na kwamba ne jidi nzambi jitu jimo kwamba ne nzambi yeye ke ujimukulama. L'Éternel est celui qui te garde. Na chibitu ikala tuditumva kubisanji babi kumambila bakwabo bajibakula malu misami kwabo ajasamisha bama mu moyo wa munda ajasamisha bantu moyo wa munda nanga doto bajibatangala kumatunga babende anu bwa mukalenga wabo ujibu baso misami kwabo bambikila bangonga na kajimwambi chitwenza chintotune yeye ujimulami wandi nzambi ki ujimulami webe nzambi ki ujimulami wanyi nzambi ujimulami wa mukalenga wenu. Bwaluba yeye mukalenga wa kwanga tijitungwa kujifila munda mwa chanza chanzambi wa kwambene ikala we umulombo dienza malu onsu nungu bikala malu atujitumva nyadi bantu bomva ajapatro mukana mwabi kumambila bitu jitu bikala na ba journaliste bisami shemyo ya munda bisami kwa bwaba bajikule nungu na kwambene tukoleshana kumoyi ni didi anzambi didi ambene. L'Éternel est celui qui te garde. Zambi yeye ke uju kulama ka kwena mulami mukwabo nungu bamana kwambe nungu ni tutangile mukwakula kwandi kwa yeye mwina mufundi anyi mwimbi wa musambwe uni Davidi misambu ya Davidi pati tutangile mumvesi wa kumujilu ni mvesi mwibidi ujujele jikonga nka yenda umona wambane uju ambane njimba njishemesu anyi kumiku na mile jikwa jishe diani didi jifuma kujikunyi
dikwajishe jani didi fuma kudi yepo waka fuka julu nde buloba fanvese bidi bileje bwane mudiba bigina je mon français la voix qui regarde au-dessus et au-delà des montagnes dita buje didi tangela mulu kwa kumi kuna mileni kumi kuna ningu di nzambi ufuma kwa kadi utekemena utangela ugebene mwaba gayi mwa kufuma dikwajishe jani bwalu ntangela kumi kuna kwina kwa kadi ningi listo uya kumi kuna gi kwa kadi mosa uya mena bogo kwa kula ni nzambi ulibanjishe meso ndo ambane ni ntangela kwa kukwina kumi kunako bwa nzambi ye ujiku nangu mvile meso amwena kuitabuja di matangela kumi kuna misangu yonsu bwalubwa ditegemena jende didi kudi nzambi umanye bia bene nzambi udi mulami webe endi dia tujalelu Zambi yeye ki uju kulama l'Éternel est celui qui te garde. Tuloguya kabidi tuveka tone kumvesa mwisatu. Mvesa mwisatu ujuamba chini bana betu. Mvesa mwisatu ujuambene yeye kena uitabuja bwadika sajebe disele muke utuwa kulama kena ulala tulu. Mwana uju ulama bena isalele kena ulala tulu kena ubunga tulu. Nungu mvesa mwisatu badiba kolesha bana kuitabuja. Nwenu bena kongo badiba nukolesha ni didi anzambi badiba tanga la gugu kwa abo. Mushindu udi nzambi utwale dikwajishe diandi kunudi. Comment le Seigneur nous accorde son secours. Zambi mushindu uju la meswende adimanu tangele genu la tulu bwalu juamba wanu mumukando wa misambune bigale meme chena ndamanzubu yenu sente didi la tifumba tulu patupu. Nasho munjile inu yaya mumi abiyonsu inu ya nwende kumidimu nwende shamashina bolga ibosu bunu di nwenzi numanyine nujimunda mwachanza chanzambi ye nzambi ke uji ukulama l'Éternel est celui qui te garde nungu bamana kutangle nungu tulugu yeka bidi muchitufa mumvese mwinamo Patu jitumu bala kabijibajiba ambane. Mona uju lama bene iselele kena ulala tulu kena ubunga. Le Seigneur garde individuellement et collectivement. Zambu ju lama bantu fa ulama muntu fa nkayandi utulama kabijimu chibungi. Chibungi collectivement, collectivité, communauté. Ulama bantu mudibena Congo ubalama bwalu wabajiba jifila munda mwa chanza chanzambi. Mwabonsu nunuigala numanye ye ki uju ulama. C'est l'Éternel qui te garde. Zambi ki ujugula mabawaye mwabakayi onsu yaye. Bwalu ba bena luguna badiku anu mwa kukuluisha. Bena luguna badiku mwa kukwenzele bibi. Anyishi uidiku mwa kukufikila. Kadi ye ujugula mabwalu ba ujumunda mwa chanza chandi. Ye mukalenga ujulama mukalenga wetu nzambi udumani c'est lui qui te garde et c'est lui qui le garde ye ujulama ulama bantu fankayandi ujulama bantu muchisumbu kabidi tuluguye mumvesa mukwabo muitano ujamane yepo ujimulami webe yepo ujidileshi jebe kuchanza chebe cha balume Jiba kajene jikwenzela bwalu mumunya na shangondo mubutuku kabiene bikwenzela bwalu mumvalanze balo kwa circonstance favorable ou défavorable mpuka kayi na shiyonso mpuka mimbi anyi mpuka mimpe anyi mikole fadi kulwile ye uji ukulama ye uji ulama mkalenga wetu na kwamba kusungula di ye di bwatu koleshana kumoya bwa malu atuditumva mukana mwababi kumambila misami kwa fadi bambane badiba keba mutu wa mukalenga kadiye duwa ambane kakwena muntu juma kunyenga chintu munda mwa chanza chani mumveso wa mwanda muteketene wa mwanda mugulu mukalenga lukwambane yefo na kulame kumalu makole 11 yeye na lame moyo webe yefo na kulame fa wa patuka ne fa wa bwele kujitu editone chendelele Nungudi yedi lolo kutujibwa chini bana banzami na kumana kuamba pato kubanga bwase. Malo tujitumva ku bisanji ku television bikumambila bikuma. Bwalu baka kwena mwena Kongo yonsu mama tengwa maloba na imiabi tulibatanga laka. Kabi bisamisha moyo wa munda bwalu bwa mukalenga wabu jubu basu Felix Tshisekedi. Fatu jitumva bane lukuna na badiba gaba mutu wandi. Bene lukuna badiba subo kumwenzele bibi. Nungu michima ya mwana wa mwena Kongo yonsu jumusu badini kanyinga nyinga bapinga na kudienza kadi nzambi ujunu jadi kila wambane
L'Éternel est celui qui garde. Yevo yeye ki ujumu lama. Yevo yeye ki ujumu kulama. Bwabwalwe bapanu atubinu zambi udiku bwakutungu. Vile di tuaka di nadi lelu. Misangu yonsu bwakunu koleshi bubena Kristo. Bwase panu di ndite kemene di lelele. Di tabuji di kol. Bwalu fatu ikale tutulomba kabidi bikala kabidi ni bo. Bulele tutubamanye bwane. Malu adibene lukuna bajiku bajiba luisha kadi butu jinabu mbwa kujilama nungu nzambi kabidi nalo kutuji mbwa kutu kwa shimu dibena France bamene edu to le ciel te dera tudu bamenyi bimba bwa lo bukuju kwa chiji ko etu kujanu bwa tutuji filamunda machanza chanzambi nungu bana betu di dinu jumo kulama jitu kuja lelu waja almingu di janu bwa se nzambi ye ke uju kulama. L'Éternel est celui qui te garde. Diye di tukwachish. Ditulam mumatukons amoy wetu mudini ja Kristo mkalengo wetu. Amen. Tulomba inzambi. Tadu nzambi twasikidile bwalo bwa uji nzambi mwimpa. Misangu yonsu ujutu veshidi di mwakutukolesha kumoyo. Bwalo bwa malu atujitumvo kumachetu ni atujituma na kumesu wetu kubisanji. Misami kwa bwajabu ngamisha bana ba mwene Kongo miabe yonsu jubatanga laka. Bwaluta tutujiba lumenyi lukaji kwetu lukumbane kadi bwa mukalengu wakuba pesh ujimunanga ditungu musu bwa kujilongolol nungubene lukuna babi kabene ne disanka badianu bakeba mutu wandi kadi wa wakwamene kakwene chintu chilama munda mwa chanza zambi wapa bulobo jimanyi mwa kuchinyenga bwalo ebo kutukolesha kumoyo bwane wewe ki ujimulami wewe ujimanyi mwa kutu lama mumalukai etu ons task dile tatu bwalo tutushia bana banshine bantu banunu munda mwa chanza chebe tushia bagaji ba mulufila kabidi wo balam ababa dibatumike mumpitadi udimame ntudishe bana betu bonso batumike mu bajiba fanjibwe wewe nzambi amba chanze amba jija bunzambi bwebe ubondo ufile lunga nyine menju kudiba munganga bwabobo bakwachisha bantu bebe tudushia ba minyampale bebe batudubigile ba ministre mene badiba lombolo yituga dia Kongo tatu waba palunga nyine menju tushia basungu jibo bebe ba depute ne ba senateur zambu wetu kujumuna michima yabu bumbuka kumenji mabi bumbuka kumenji abidja ni chite kumugalengu wetu bamenyi ni bwane ba kusungu jibo kudi bantu bwa bobo ba kuila bantu la voix du peuple zambi wakuba sungu la mu bantu bwane bobo bikala ba kuidi ba bantu uba palunga nyi bele mikenji mimpe idimenyi mukula meditungu ni kula mabantu ni bintu byabo task jele tatu tulalkuji tushabambi banzambi bonsu miabidi bikalangana ubakwachish itabuja ku zambi wetu patwashe mukalengu wetu ni ba munzu bumwandi we umulamu miabidi uya bene lukuna badiko babu nka tulibamenye bwana wakutukolesha ndi bwana zambi yeye ke uji ulam tutugulomba nungu tatu wetu utukwachish nungu itabuja ku jikwachijetu katataka kujie ujimanyi mwakuno lama bwana wenu kanu lenduki Bogui manu kumpal go butu mbwandi ndi sangdine na kanu ichilema kudi nzambi umwepele musumudi wetu bwa Yesu Kristo mukalengo wetu kuikala butu mbine buneme ne bukokesh ne bukole kumpal kwa bikondo byons katataka ne chendelele. Amen. Yepa wetu anulame anusankishe. Yepa wetu anulame anusankishe. Chenane kwa kunyemena anakuja wewe yepo mabuani zambi kuikule to zambi uleke to Ojiwe undame yoyo Wejaji undame yoyo Soko kaneluse Mujima
Malu makole Zambi kuyikule to Zambi kundeke